Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Yiwen iteddu akka deg ubrid, yufa yiwet temɣart meskint tettru. Ini-as: "A tameṭṭut," ini-as, "acuɣer i tettruḍ?" Ini-as: "A hemmi, a wer k-yeḥkun." Ini-as: "Ḥku-yi-d, ahi zemreɣ ad m-d-afeɣ nekkini la solution." Tenna-yas: "D'accord." Tenna-yas: "Nekkini," tenna-yas, "yemmut wergaz-iw," tenna-yas, "yeǧǧa-yi-d xemsa dderya." Tenna-yas: "Rebbaɣ-ten-id, sekreɣ-ten-id di lḥif. Xeddmeɣ ar medden anida ḥeqren-iyi. Ɛemmdeɣ i lmuḥeqranit n medden, juste akken ad d-sekreɣ arraw-iw, wa ad ččen, ad swen, wa ad ɣren, wa ad d-ffɣen xir n wiyaḍ." Tenna-yas: "Ass-agini, arraw-iw, ḥemdullah Rebbi, atnad kkren-d, atnad xeddmen, ɣran, xeddmen, sɛan ixxamen, jewǧen." Tenna-yas: "Aneggaru deg-sen yesɛa l'appartement n rebɛa texxamin." Tenna-yas: "Wellah, a wladi, ar deg leɛmert yiwen deg-sen yefka-yi-d axi taxxamt." Tenna-yas: "Donc, kkreɣ-d di lmizirya deg texxamt-nni tamecṭuḥt anda ten-id-sekreɣ. Nutni ass-agini, ḥemdullah Rebbi, ferǧ-d Rebbi fell-asen, xeddmen, sɛan iṣurdiyen. Donc, ufɛan ixxamen, ttun yemma-tsen. Donc, kkreɣ-d deg lmizirya deg texxamt-nni. Ass-agini ad mmteɣ di texxamt-nni." Bon, win yellan d lfahem yefhem. Ini-as yiwen nniḍen, ini-as: "Ur nezmir ara ad nẓer d acu d lmeɛna imawlan, ḥaca ma d asmi ara nuɣal nekkni yakan d imawlan." Ass-agini aṭas lɛibad i nṭallay ttnaɣen d imawlan-nsen, kkaten-ten, ttqerqiren-ten, ssufuɣen-ten ar berra. Ur neẓri ara d acu d lqima imawlan. Asmi ara nuɣal nekkni d imawlan, nesɛa dderya, d'ailleurs dderya-nni i ɣ-ittarran responsable neɣ irresponsable. Donc, a wladi, akken i nḍegger imawlan-nneɣ, ad aɣ-ḍeggren. Aya, tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. À la prochaine.